Halo Sobat Sehat, selamat datang di video edukasi kesehatan yang akan memberikan Anda informasi penting dan bermanfaat. Hari ini kita akan membahas topik yang sering menjadi pertanyaan banyak orang, obat flu dan batuk. Bagaimana cara mendiagnosis penyakit ini? Apa perbedaan antara flu disertai batuk berdahak dan batuk kering? Bagaimana cara kerja obat-obat tersebut? Kita juga akan membahas cara penggunaannya nih, efek samping, serta perawatan khusus untuk bayi, anak-anak, dan ibu hamil. Jadi jangan lewatkan video ini sampai selesai, karena informasi ini sangat penting untuk menjaga kesehatan Anda dan keluarga. Diagnosa penyakit. Mari kita mulai dengan mendiagnosis flu dan batuk. Flu atau influenza adalah infeksi virus yang menyerang sistem pernafasan Anda, hidung, tenggorokan, dan paru-paru. Gejalanya meliputi demam, sakit kepala, nyeri otot, hidung tersumbat, dan kelelahan. Batuk juga merupakan gejala umum dan bisa dibedakan menjadi dua jenis, batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak biasanya diakibatkan oleh infeksi atau iritasi pada saluran pernafasan yang menghasilkan lendir. Batuk kering sebaliknya nih, sering terjadi karena iritasi tenggorokan atau alergi dan tidak menghasilkan lendir. Mengetahui jenis batuk yang kita alami itu sangat penting untuk menentukan pengobatan yang tepat. Perbedaan flu dengan batuk berdahak dan batuk kering beserta obatnya. Setelah mengetahui jenis batuk yang kita alami, langkah selanjutnya adalah memilih obat yang tepat. Untuk batuk berdahak, obat yang sering digunakan adalah ekspektoran seperti guaifenesin. Ekspektoran bekerja dengan cara mengencerkan lendir di saluran pernapasan sehingga lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Di sisi lain, untuk batuk kering, obat yang sering digunakan adalah antitusif guys, seperti dextromethorphan. Antitusif bekerja dengan menekan refleks batuk di otak sehingga mengurangi frekuensi batuk. Penting juga untuk tidak menggunakan antitusif pada batuk berdahak karena lendir yang tidak dikeluarkan bisa memperburuk infeksi. Jadi perlu hati-hati ya guys. Mekanisme obat dari contoh yang diberikan sampai menyembuhkan. Mari kita pahami lebih dalam bagaimana obat-obatan ini bekerja. Guaifenesin sebagai ekspektoran, dia membantu mengencerkan lendir di saluran pernafasan. Ini membuat lendir lebih mudah dikeluarkan ketika kita batuk, sehingga membantu membersihkan saluran pernafasan dari iritan dan patogen. Dextromethorphan sebagai antitusif, dia bekerja dengan mempengaruhi area di otak yang mengendalikan refleks batuk. Dengan menahan refleks ini, dextromethorphan membantu mengurangi frekuensi batuk yang tidak produktif dan mengganggu, terutama saat Anda mencoba beristirahat. Cara aturan pakai obat. Penggunaan obat yang tepat sangat penting untuk efektivitas dan keamanan. Berikut adalah aturan umum penggunaan obat flu dan batuk. Guaifenesin biasanya diminum setiap 4-6 jam. Pastikan untuk minum banyak air agar obat dapat bekerja dengan baik. Dextromethorphan biasanya diminum setiap 6-8 jam sesuai kebutuhan. Jangan melebihi dosis yang dianjurkan ya. Selalu baca label pada kemasan obat dan ikuti petunjuk dokter atau apoteker. Jangan pernah melebihi dosis yang dianjurkan karena dapat menyebabkan efek samping yang serius. Efek samping masing-masing obat. Setiap obat memiliki potensi efek samping. Penting untuk mengetahui efek samping ini guys, agar kita bisa mengambil tindakan yang tepat jika mengalaminya. Guaifenesin, efek samping yang umum adalah mual, muntah, dan sakit perut. Jika efek samping ini terjadi secara terus-menerus atau semakin parah nih, segera konsultasikan dengan dokter untuk pergantian obat. Dextromethorphan, efek samping dapat berupa pusing, mengantuk, mual, atau gangguan pencernaan. Efek samping yang lebih serius tetapi jarang terjadi termasuk kebingungan, halusinasi, dan reaksi alergi yang parah. Tapi ingat ya guys, untuk efek samping ini tidak semuanya mengalami. Jika kalian mengalami, bisa konsultasikan ke tenaga ahli. Pengobatan flu dan batuk untuk bayi. Pengobatan flu dan batuk pada bayi memerlukan perhatian khusus karena sistem kekebalan mereka yang belum sepenuhnya berkembang.
Berikut adalah beberapa metode yang bisa digunakan. Salin drop. Tetesan salin dapat membantu mengencerkan lendir di hidung bayi, memudahkan mereka untuk bernafas. Humidifier. Menggunakan humidifier di kamar bayi dapat membantu menjaga kelembapan udara, mengurangi iritasi pada saluran pernapasan. Penanganan non-farmakologis untuk bayi, obat-obatan over the counter tidak disarankan kecuali atas rekomendasi dokter. Sebagai alternatif menjaga agar bayi tetap terhidrasi dan memberikan ASI dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh mereka, Mams. Pengobatan flu dan batuk untuk anak-anak. Nah, untuk anak-anak, pengobatan bisa lebih variatif, namun tetap harus hati-hati. Berikut beberapa pilihan yang aman. Ekspektoran dan antitusif anak. Beberapa obat batuk dan flu diformulasikan khusus untuk anak-anak. Pastikan dosisnya disesuaikan dengan berat badan dan usia mereka. Madu. Untuk anak di atas 1 tahun, madu bisa menjadi alternatif yang efektif untuk meredakan batuk. Madu memiliki sifat antibakteri dan dapat menenangkan tenggorokan yang teriritasi. Hidrasi dan nutrisi. Pastikan anak Anda minum banyak air dan makan makanan bergizi untuk membantu pemulihannya. Pengobatan flu dan batuk untuk ibu hamil dan menyusui. Ibu hamil dan menyusui harus sangat berhati-hati dalam memilih obat. Banyak obat yang tidak aman digunakan selama kehamilan atau menyusui karena dapat mempengaruhi janin atau bayi yang disusui. Berikut beberapa panduan umum nih. Pertama, konsultasi dokter. Selalu konsultasikan dengan dokter sebelum mengonsumsi obat apapun dalam kondisi seperti ini. Obat aman, beberapa obat seperti acetaminophen untuk mengurangi demam dan nyeri mungkin aman digunakan tetapi selalu periksa dengan profesional kesehatan. Metode non-farmakologis. Menggunakan humidifier, banyak minum air dan istirahat yang cukup adalah cara-cara aman untuk membantu mengatasi gejala flu dan batuk. Pengobatan flu dan batuk secara non-farmakologi. Selain obat-obatan, ada beberapa cara non-farmakologi yang bisa membantu mengatasi flu dan batuk. Hidrasi. Minum banyak air dapat membantu mengencerkan lendir dan menjaga tubuh tetap terhidrasi. Istirahat yang cukup. Istirahat membantu sistem kekebalan tubuh Anda bekerja lebih efektif dalam melawan infeksi. Humidifier. Menggunakan humidifier dapat membantu menjaga kelembapan udara dan mengurangi iritasi saluran pernafasan. Yang terakhir, makanan bergizi. Makanan yang kaya vitamin dan mineral dapat membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh. Jika Anda merasa informasi ini bermanfaat, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel kami karena ini gratis. Dengan berlangganan, Anda akan mendapatkan update terbaru tentang kesehatan dan tips bermanfaat lainnya langsung di layar Anda. Tetap sehat dan sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.